Upa di batana huhapor sa ihami di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Ramoti maati-ati dohot pikiran nami biyali Tuhan. Di nalaw manang yun hatam. Amen. Horas ma dihita sa luhut na. Shalom. Hurian itu hata ni debata. Nagabit turpuk ni jamita. Tu minggut sa sadaryon. Ima dienit siyan buku Evangelium Matius. Bidu sa plonom. Mamuka mesenet 20 sada. Tolhas tu ayat 28. Songonon ma didok hata ni debata. Disi hujahon ma tuhita sa luhut na. Olat ni ima di patorang Yesus tuak kasisian na. Naikolao do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk. Sian akka situa ni natorok. Sian situa ni malim. Nang sian si boto surat pe. Pola ikon mati ibana bunuon. Jala panguluod di hari patuluon. Dungi diaras si Petrus maibana. Disaritai ma ninado. Asima rohani di bata di ho Tuhan. Unang masonggopi itu ho. Alay humusor ma anggo ibana. Madok tu si Petrus. Lao maneho bulis. Gasip doho diaw. Aidang diparoho ko akka na di debata. Akka na di jolmado. Dungi didok Jesus matuwak kasisiyan na. Nasa nagyot bang tonaw di suwadahong madirina. Di porsam masilang na tu ibana. Di hutom maaw. Ay nanayang paluwaon hosana. Mga hosado. Alay na agwan hosa. Alay alaniyaw. Ido na jupangan. Ay ahamatong guna na di joma ng liat portibio diomo. Anggom mago do todina. Ahamatar liho jolma bahit tubus ni todina. Ay naroma sugot anak ni jolmay di bagasan hasangapon ni ama. Amana rapdohot akka surusuruan na. Dungi balason na matuganup hobar tuna niulana. Situtudo na hudokot to hamu. Dang namangay hamatian ang gudiba siyan akka na jonjong dison. So jolo di idaro anak ni jolmay di bagasan harajaw na. Ido yanggo sahat na. Hurian itu hata di pasahat Jesus tu sisian na. Taringot tu si taonon naneng masa tu ibana. Asarade akka sisian na mangadopi akka naneng masa tu ibana. Hamamate na dohot haheyon na hubar tu sakap ni dibata naikon pasauton na. Dang tarsonggot Jesus ala ni si taonon nang hamatian naikon songgot tu ibana. Jaladang jerat manang perangkapi di ibana. Alay ala tung takas do ala holong ni rohana di jolma perdosa asa malua siya dosana jala mangulu sa liling-liling na. Molopor siya sisiyan na tutu do Jesus mesuyasi tutu dang lawe pikiran na sida tuasa nga po do tuaso niya portibion na maralo tu si taonon silang hamamate na do hayon na. Kuradi akkasisiyan na paturihon pangat tusion na sida nasala taringot tu si taonon ni Jesus na marhadumot tu harajaw ni diwata. Marhiti pangat tusion na sitong tarbahin akkasisiyan na turut ambil bagian manang persidohot di si taonon ni Jesus. Di ayat 20 sada didok inganan ni si taonon di Jerusalem nang pegumodang do tikina mangula di Galilea. Ala di Jerusalem do bagas joro ni dibata inganan ni halag Yahudi pasahatok peliat tu dibata. Ikop pasahaton na diri na gabi pelian na mangulo tu dibata di Jerusalem. Ihut tu si di batorang Jesus akka situa ni natorop situa ni malim daut akka si boto surat na magkirim di harajaw ni dibata manang Mesias. Justru na si dalo na gabi muso ni Mesias naroi jala mamuno Jesus. Sude na mamuno iba na marsada marhiti mahkama agama Yahudi manang Sanhedrin na di Jerusalem akan na terhormat na memiliki kedudukan manang jabatan di parugamon Yahudi. Nasa sitong ma ikon na sira do bagian terdepan na pasangapon Jesus na gabi Mesias.
alay justru nasida bagian terdepan na mamunuh Jesus. Ana yang dohonon ni namasay gudang halak maboto hata ni debata nama dokpor sia di haroro ni Mesias idaw no watak na hira halak na badia na ringgas beribada api maswara ho Jesus di nguluna tutu pamaret tarumdo na manguhum huut marpasila ko Jesus alay Jesus mandok akka si tua ni natorop si tua ni malim nang akka si boto surat do nagabi penggerak utama mamunu ibadah. Di ayat 22 dang rade si Petrus majalo di dok ibana asi rohani dewata di ho Tuhan unang masonggo pitu ho terjemahan sian hatagori guru selamatkanlah dirimu hileos soi kiri sayangilah dirimu sendiri agar siapapun tidak berlaku kejam terhadap engkau kasihanilah dirimu. Di hata Indonesia hal itu sekali-kali tidak akan menimpa engkau. Hirana lomo rohani si Petrus asa tahutan Jesus menghadapi haporsoni sohon ibana na tahutan. Salah menang keliru do pikiran ni si Petrus. Namarni da holong dohot habengeton ni Jesus hobar tu pikiran na sendiri. Tubuh di pikiran ni si Petrus secara hajol maun dan mungkin masa si tahun tu Jesus songon anak ni dibata na mangulu. Mustahil do akka si tua ni malim doot akka si botol surat na mabiar mida Jesus boy mamunu ibana na masay holong rohana tu sudi jolong jeladang mungkin masay di ayat 27 alay umusor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diaw edang di parwaho ko akan na di debatap akan na di jolmaro di hata Indonesia di dok nyala iblis hata ni si Petrus gabi pertutukon tu Jesus edang taman yan dohonon na soni tu guruna alani dipisang Jesus ibana di hata Indonesia di dok engkau baju sandungan bagiku di hata gorik skandalon mo engkau menjadi penghalangku engkau menghalangi jalanku masay terpusat du Jesus mangula mabona haluaw tu sudi jolma alay Roma si Petrus menghalangi manang membujuk asa unang diulaw Jesus ulon na gabi jengkel ma Jesus di hata ni si Petrus na mga bati ulon na sude na menghalangi ulon na di ida Jesus do na ros yan si bulis dang na dipikiri ni bata na dipikiri si Petrus alay na dipikiri jolma do dipikiri bana pikiran na bersifat egosentris o bertulomo ni rohana sabing manang kepentingan na sabing dang na bersifat teosentrisi imana ho bertulomo ni rohani di bata dang kenyamanan doot hasonangan purtibi prioritas di Jesus ala dangi na niluluan na dang roiba na tu purtibion lao paluahon dirina alay mangalihon hosana asa walua sudi jolma perdosa sian hamatian neng dohono diturpukot tu hita perjulu nalingkad do sakap ni bata tuak kana porsia di ibana songo sakap ni dibata tu anak kaholongan ni rohana na paluho jolma siya dosa na kamatian dan adong sakap na roa na rosi dibata molope iko masitaonon akan nagyot mangyuto Jesus songo Jesus nagudang mangadopi haporsuhon tersilang jalamate na yung arupat tayo di bagasan haporsiyon na tugu tu dibata jala di bagasan pangatusiyon na sitong hobar tu sakap ni dibata di nguluta marsada-sada. Paduahon, godang halak songo si Petrus, tersonggot marnida silang, dohot haliyaon ni silang na pinasahat ni Jesus. Kumodang jolma holan, menginginkan rasa nyaman dan aman sementara, rasa aman dan nyaman na simu. Ditiki mangulahon-ulahon na pinasahat ni bata. Daw siya hapursuhon, ancaman tantangan ng hamatian. Apay Jesus mandok, isi nagyot roha mangyuton ibana, ikum mangadopi gudang si taonon ng hamatian. Tutudang saruba si taonon manang penderitaan na taalami, ala na mangulawon hajahaton. Tu si taonon na taalami, ala mangyuton Jesus. Neng radihita mangyuton Jesus mangadopi si taonon, ancaman tantangan ng hamatiape, ala tayuton ibana, dang ala na mangulahon hajahaton. Patuluhon, ditiki tado bisi taonon ng ancaman ala tahuton Jesus
Sa Herodo akka pangujunan, mananggodaan margiti dongan na jonok tuhita si Solhotta. So on namasa tu Jesus, siya sisean haholongan ni Rohana si Petrus do ro pangujunan tibana. Jarang do ro pangujunan siya halak na so tatanda. Ale jumujud do ro siya halak na jonok tuhita. Siyan keluarga, suami istri haang gi akka si Solhot. Titanggata, dungatta sa parkarijyotta, dungas sauriyatta dotlan akka na asing. Alaning jujut pitor forseya hita, jala pitor tauluhi pangujunani. Terlumobi molo idaw ni hiraninggan manang masuk akal. Pangujunani, pitor tatakub jala tapamasuk, tubaga sa rohatta. Gabi taulahon, ujung na madaw hita tudusa. Gabi gagal kita mangitol Jesus. Isarana mabalos najat, alaw ni najat. Hira na masuk akal doi. Ay daksong ni lomo ni rohani Jesus. Ikot tabalos do najat marhiti ulaon na dinggan. Jala ikon hohom na hita mangalihon kesempata tu dewata. Asa ibana na marporang do pakalak na mabahin najat tu hita. Kurian itu hata. Suang songoni asa manat mahita. Ay hipeng nihalak na morape buido di salagunahon sibulis. Mamay kita madaw tu bangujunan. Isarana marhiti suap. Molo adong halak na mga leo suap, 100 juta bahkan marmilyar, bolok kepeng na lao menyuap akka jolma. Asa olo sudi jolma manghiton, sudi lomoni rohana di huria nang di masyarakat, dungi dinehot tuhita jabatan do tuwaso. Idaw ni hiran na burjudo halak na mambesoni tuhita. Apa sa sitong na, pangujunan masaybalgarwi na madabuhok kita tulobang manang jurang na masaybagas. Molo olo hita, tutalo do hita, mangalo pangujunan ni. Ajala halak na talo, mangalo pangujunan, dang saut iba na sa atuwa rajaw ni Diwata. Tulobang hamatian na sa liling-liling. So ngon Jesus na mo nang mangalohong pangujunan ni. So ni mahita mo nang mangalo pangujunan na ro tuhita. Tugu jonjong, jaga uhut martangiyang, mangalo pangujunan na ro tuhita. Nang terlati pertodyata, dota porsyata, manada suara dohot ula-ula ni sibulis, naro mga junihita. Boy doro ula-ula ni sibulis mga junihita, nga siya dongan na masay jonok tuhita. Bakan naman dok diri na naboso ni Diwata, so si Petrus siyan ni Jesus. Asa madaw hita siya Diwata, asa nang taulahon na hinalomohon ni Diwata. Boy na partutukan ni Rosya Dungata, siyan si Solhotta, siyan na hasugo kita, dot lang nakanasin. Dang buwi hita hulang marinda isi na makatay tu hita. Ala ikot taparati-hati o doado na didok na tu hita. Kita tidak bisa hanya melihat siapa yang berbicara kepada kita, tetapi perhatikanlah dengan baik apa yang dibicarakannya, apa yang dikatakannya kepada kita, apakah yang benar dan yang baik. Kurian itu hatta. Ikon marsiajar kita tu Jesus, manada suara ni sibulis, na buwi makatay tu hita. Marhiti halak na madok diri na nabadia, manang naposo ni Diwata, parhalado ruas ni Huria, nang marhiti akka halak na soborsiya do pidik Kristus. Manang isipin na berusaha pada kita siyan akka ulaw na Bartolomo ni rohani Diwata, na pabiar-biar kita mangula keadilan, kejujuran, holong ni roha. Takut berkorban untuk Yesus, na mekalangi hitap per dalalata manuhuk silang naroto kita. Na mengalihkan perhatian, ima perhatian ta sa unang saut tita tuhan rajaw ni Diwata, ima naro siya sibulis, dang ulaw ni Tor di Porbadia, na padahon akka na porsiya siya Diwata. Napaupat to na manginang, ikon bebas, barani, jala sa tiya hita memisang dungata, nasala di pakatyon na, nang dipabahenan na nagawi partutukan, isara na mangulawon ketidakadidan, gabus, akka ulawon, kirana dinggan idawn hape ulaw narawado na binahin na. Unang tapasobu dungata na sala di pakatyon na nang di pabahenan na nagabi pertutukan nang pe pabahenan na sala di salubungi manang dibungkus dengan alasan untuk kebaikan. Unang tapusi na mangulahon na sala di Huria manang di Diape. Taingot po da ni Raja Salomo di poda 27 na panopon. Tadda niya haburjuon dobungang akan nabinahin ni ali-ali. Alay, marjehe-jehe do, anggo umauma ni pangasungin. Songoni,
nang natarsurat di Pasalmang Saraso 41 na palimahon, dengan tahay dilising partikoryaw, asi miroha doi, diajar piaw, miyak tu ulu doi, say unang diupirhon uluk kuatong, ay tong lotang yaki, alo ni haja haton na sida. Molo tapaso bubakan, tapuji akan na mangulaw na salap, na madjehe heon na sida do hita disi. Alay molo tapis sang halak na mangulaw na sala, na marlapatan sa burjot tatu iba na asa malua iba na siyan jorkong ni sibolis. Pisang-pisang na songoni na yung idota songon haburjon na mabuad dong at tu haluaon. Ima na mabahen miyak tu ulu na sida. Nang pegabi hatsit rohana tik tapisang. Alay dujung na diboto na sida na ringgat do na taulahot tu na sida. Mamisang na mangulahon na sala na mabay partutuhan asa malua na sida siyan hasalan na. Marhiti itajari na sida mangulahon na sitong. Termasuk mangulahon ruhut parmahanion dohot pamisangon di tonga-tonga ni Huria nang pehatsit manang mabunga. Alay nang tayday songon haburjon na mabuan hay baruon nang pertobat at turuas na pinaramahan ni Dewata. Ala dihalongi Dewata do akan nasala asa di bau baruhana unang mati di bagasan dosana. Napalimahon maswadaho diri manung silang jala mangitod Jesus. Akka naso mampu nasutolap maswadaho dirina ima na mangyayay sa kasunanga porti bisabing manguluholan dihepeng arta dang ulo mga lihot pikina marsiajar dihatan ni Dewata ulan nasibuk dia sunangan ni portibi ulan mga luluy huwaso jabatan ng arta dang perduli dia sitongan ni Dewata Jesus mandok akan nabirusaha paluahon hosana na marlapatan na holan mga luluy rasa aman dan nyaman dang ulo may nangong resiko ala ni Kristus na soholong ruhana di Jesus dang ulo berkorban ala ni Kristus akaido na aguan hosa sa liling-liling na alay akka na aguan hosa ala ni Kristus hido na jupangan hosana sa liling-liling na dialomohon Jesus do akka na maswado dirina jala gabi aguan hosana ala mangyuton ibana tutuala holong rohana di Jesus gabi kon aguan hosa ibana akaido jakonon na diharajaw ni Dewata alay unang aguan hosa hita ala na mangyuton hasunangat portibyon ala mangulahon hajahaton jala lang parduli di hasitongan muro agwa ko sa hita ala na mangyuton Jesus ido na jupangan ngulu na sa liling na paunok po na manginang haunahad do maswadaho diri dohot manug silang hugot marnida tujolo di haroro ni Jesus di hari perpudi idok Jesus ay naroma sugot anak ni Jolmay di bagasan hasangapon ni amana rap dohot akka suru-suruan na dungi di balason na matu ganup hobar tu naniulana martudu-tudu doon tuupa dohot uhum na tajalo di hari perpudi di hari di haroro ni Jesus pakirimot ta narodo iba na muse mabuan hamuliaw tuwak ka na sa tiya di iba na nang pigok parukilot ta alay idot ta do muse hamuliaw narap dohot Kristus di harajon na sude na menindas manang menganiaya akka na mangulahon hasitongan ni Dewata ikon pertanggung jawabon na sida sude akka najat na niulana di jono ni Dewata jala-jalon na do uhum siya Dewata obertu na niulana tikinguluna di portibyon Jesus do nagabi pangodian manang pembela diak kanaguan ho sa diari perpudi ala holong rohani Jesus aliling nguluna di portibyon hata ni Jesus mangalihon las ni roha tu hida asa totong las rohat tamang iton ibana na jonjong do ibana songon panguhum hakim agung tu sude jolma somar dia ibar ala ni naing totong satia unang mabir akan agyot mangitud Jesus totong marlas ni roha maswadaw diri manungug silang jala mangihuton ibana dibaga sa pakirimo di harorona di hari perpudi paimaon upa si jalota sian ibana molo marsitaono kita rapon ibana parsidohot do hita muse rapon ibana di hamulion na amen martua ma halak na manangihon jala mangulahon hata ni Dewata
di nguluna si ganupari. Amen.